Hanjanglangso Dok Rongpi arong amekar Karlitang Langtuk Rongpi asopo akleng mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM barim Rajendra Rongpi bangso apirthe pen che-osi Chom Rongme chevoitanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rajendra Rongpi kedamtang penang achiklo pen kesodet ajok Dimapur Zion Hospital along chiklo ejon ra ebeng an akeso chelanglo. Bonta ke-un-edet pen ajok puthot Guwahati Apollo Hospital along chiklo jon phli anbak keso chelanglo. Bonta kopai kelangno ajok kedamtang Jakhong niphai 26 arni kangsam porphai 4 apor malom Apollo Hospital along amek chesi chom chevoijuilo. Karlitang Rajendra Rongpi kedamtang pirthe dotik ahut Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC kachari ahut lakha 22 Sarupathar constituency pen MAC thurdunsi chepahailo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along medical EM arpu sitame dengdunlo. Lapen anparta alangli keklem kedam lapen kethekser abangphu apotsi ke-ongdung ason kacharlidun nangji dopik khangjang. Lapuson kethekser abangphu kachevoijui abangke khei longri aphan kanahok thedung khangjang. Alangli kai along langdamlo pulote football kepathu ta thekser. Football referee, Hanjanglangso Sports Association amaiphu, Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society haihui along ta kacherap chetodun lapen anparta alangli inut khei lapen longri longpat kachinghon abangphu apotsi ahut isi Hemprek kehang asong ASDC along ta cherapdunsi penang ajak keding klemdunlo. Lapuson kethekser abangphu kachevoijui aputhak ke-ongdung abangphu bangphi atum ningduk chepaklangpon rinti. Rajendra Rongpi Bokajan havar along BJP rat chari asong kapangtang abangphulo. Bonta khei longri aphan kachematha ajoine ASDC asong along chiruithusi kedamtang apor ahut MLA kilik sitame chepatedunlo. Bonta kopai kelangno ajok kedamtang Jakhong niphai 26 arni abangke Guwahati Apollo Hospital along bangso pirthe pen che-o tekanglo. Alangli kachevoi ahut apiso aso che-o tekanglo. Halapu EM barim Rajendra Rongpi kachevoijui ajok alangliphan man piponsi alangli karjongsi ning rengme kepaledunji aphan pura pini arni Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo-an asaihem kanghapon pado. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.